izina rya Yesu. Niko Bera. Yesu Kristo wa Nazareti. Bera. Bera. Mama wajyaga avuga ibyo ukora amabukora. Wagira ngo arakubeshye. Kumbi koko nibyo. Ati iki. Nta soni. Ntukongera no kuncisha mu kanwa kawe. Ariko Yesu we. Bibe. Wanshinzi we inyama bigusa. Ko kameze. Anti turapfiki. Inzoga yanjye. Turapfiki. Niko Bera. Ubu urabona uri umuntu muzima. Urabona uri umukobwa ukwiriye u Rwanda ko. Ariko mukuru wanjye yagorwa mama we. Yagorwa. Ubu se ngenda abana nawe ko. Anti ki. Wakigoryiwe cy'umukobwa. Reka nze kwifasha. Washinzi we. Nta soni. Kudukoze isoni. Urabona nawe uzaduha impamo. Urabona uzatwicaza ku ntebe y'ababyeyi ko. Bimbere. Ndavuze ngo mva imbere. Muze kungwaho kuko nanjye nakugwaho. Urumva njye ntabwo ndiyo. Ndavuze ngo mva imbere. Ndavuze ngo mva imbere. Inzoga yawe. Nabwiye kutongera kunyita anti wawe. Wabyumvise? Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Urankunda nabibonye. Ndabona amazi atigeze akugumira. Reka nze gutya. Navuze ngo mbibi. Ikigoryiwe cy'umukobwa. Ariko mama. Kubera iki umuntu abyara nk'iki ngiki? Uzi ko urutwa n'inda yavuyemo? Anti. Reka nawe n'isoni ukamvuga. Ukavuga mu kanwa kawe anti. Sindi anti wawe. Uzagenda ushake undi anti. Urumva? Ndavuze ngo uzagenda ushake undi anti. Atari njyewe. Mu gihe utarisubiraho ngo wubahishe nyoko. Ntuzongere kumvuga. Ntuzongere